Jan, čekaj, sve si krivo shvatila, fakat. Između Jazmin i mene nema ništa. Aha, onda je onaj video lažan. Da, naravno, ja nemam nikakve veze s tim. Pa znaš kakav sam. A što mi imaš reći za Danijelu? I ona je sve izmislila? Pa je, ni s tim nemam nikakve veze. Ne sviđa mi se Danijela. Što hoćeš reći? Da su sve cure iz rolera lažljivice i da odjednom sve one misle da ti se sviđaju? Da, ne znam. Sigurno je zato što sam zgodan, ali ja za to nisam kriv. A zašto bih ti trebala vjerovati? Ček, ne razumijem. Zašto bi ti smetalo ako se meni sviđaju druge cure? Ej, da nisi ljubomorna. Ljubomorna? Bok, Niko. Bok, Jan. Si spremna? Jesam. Što radiš s bivšim dečkom svoje prijateljice? To te briga što radim s drugim dečkima. Ja sam prvi pitao. Dobro, ja ću odgovoriti kasnije. Imam jako bitne stvari za riješiti s Nikom i to nasamo. Da, Ramiro, nije ono što misliš. Okej. Sretno. Uvijek se svađa taj Ramiro. Kako ti ide s pjesmom? Tako. Zašto? Ne znam, Niko. Bojim se pjevati za Jim da ne ispadne katastrofa. Gle, Jam, ovo što radiš za svoju prijateljicu je jako lijepo, a nju će oduševiti. Misliš? Da. Da bar bude tako. Toliko mi je bitno moje prijateljstvo s Jim da... Ne znam, polako shvaćam da stvari koje ne dijelim s njom nemaju baš smisla. Totalno se slažem. Dobro, računaj na mene za što god ti treba. Da? Da, reci kako ti mogu pomoći. Evo, želim ti odsvirati nešto, ali imam samo dio. Da čujem. Super je. Da? Da. Meni je živi užas. Ne. Aha, slušaj, pazi ovaj dio. A rodar, a rodar, a rodar, a rodar, mi amor. Jam, tvoj glas je nevjerojatan. Samo moraš vjerovati u sebe. Ne znam što mi se događa, stvarno. Jako sam nesigurna u ovo. Onda kad sam pjevala s Jim bilo je savršeno, ali sada kao da mi fali nešto. Naravno, jer ti fali Jim. Ja mislim da trebaš pjevati i svirati i misliti na to veliko prijateljstvo koje imate. Da. I onda ćeš pjevati od srca. Vjeruj mi. A rodar, a rodar, a rodar, a rodar, mi amor. Yo no sé dónde va, yo no sé dónde va mi vida. Yo no sé dónde va, pero tampoco creo que sepas vos. Bravo! Sviđa ti se? Genijalno! Hvala ti, Niko.